Markov otac je krao Snoplje iz Krstina. Deda je jednom prodavao bolesno meso tako da su se mnogi otrovali, a tukli su se i za lepu reč. Jedino je Marko izučavao za šuster. Što se tiče ubistva za slavu, ovako, on je njemu oteo devojku, on je njemu platio piće, on je njemu opsovo mater, on je njega šapio, on je njega gurnuo, on je njemu vrnuo zglobove. On je njega počeo da guša i on je njega ubao. Đorđe je pio pivo sa rakijom, Marko Rizling, a Đorđe čokoladni likir. I svi su bili pomalo pijani kad su stigli. A i Đorđe, boga mi, nije bio baš malo nakresan kad je došao. Umalo sa autom nije uleteo u malu salu kafane. Meni se više sviđao Đorđe, onako visok, mrk, sa brčićima kao da su od meda. Marko je bio malčice poguren, valjda od onog silnog kuckanja po džonovima i sedenja na tronošcima, a imao je i malo žućkaste šake. Znate, ja sam bio unutra, ali sam čuo da neko dugo trubi daje gaz do daske. Kad je sve prošlo, vidio sam kola tu, ovako. Onda je u maloj sali upao Đorđe Golub. Ja sam mislio da je on u Francuskoj, jer se pričao da za slavu neće doći. I pitao, jel tu Đurđa? Ja sam odgovorio, jeste. Di sedi? Sa desne strane treći sto. S kim? Idi pa vidi. To već u momentu, kada su svirali šef u stanice, svirali su Pogledaj me, nevernice. Jeste, tako je bilo. Pogledaj me, nevernice, ove moje predolice, i na njemu tamne bore, i priče kako plune, i na njemu tamne bore, i priče kako plune. Ja sam sve video, ali šta su pričali, ponavljam, čuo nisam. Iako sam sedeo za susedima stalom sa mojim gostima iz Ilandže. Prvo izgleda Đorđe lupio šakom po astalu. Na to se Marko trgao, a Đurđa izašla da prošeta. Nešto kasnije Marko je poljubio Đurđu u čelo. On je samo prevrnuo oči. Đorđe je besno povukao čaršev sa njihovog stola i sve je popadalo dole kao santa leda. Marko je visoko skočio, ljudi su okolo kliknuli, Marko je ležao dole na podu sav u krvlju. Đorđe je maknuo rukom i krvavom brisom kao da je njegova ruka iznikla iz tuđeg ramena. Đorđe je zbuljao u bašti i posle ga više nisam video, šta je bilo ja ne znam i ne mogu da pričam. Na licu mesta samo jednog aktivnog učesnika sam zatekao Marka Savića, zvanog Šuca, ovdašnjeg obućarskog majstora, starog 28 godina. Oči plave, neoženjen, neosuđivan, vojni rok služio u Nišu kao padobranac. Na prvi pogled ga uopšte nisam ugledao. Prvo zbog toga što je bio okružen gomilom radoznanog sveta, a drugo zbog toga što je još ležao na podu. Drugi aktivni učesnik Đorđe Bojanić, zvani Golub, moler na radu u inostranstvu, 29 godina, srednji rast, bez osobenih znakova, skrivao se istog trenutka na tada meni nepoznatom mestu, kasnijom istragom, a uz pomoć Stajšić Jove, Marić Sofije, Ovatrlov Dimitrija i još nekoliko neidentifikovanih lica, pronađen je u šumi, u hladnom i lebdećem stanju, sa pajvanom oko vrata. Za takav njegov postupak ubeđen sam da ne postoji drugi razloga od poznatih. U oba slučaja dijagnoza je bila ista, smrt. U oba slučaja uzroci su bili različiti. U prvom snažni i duboki ubodi brisom u osjetljive delove tela. U drugom gušenje, to je sprečavanje ulaska vazduha u plućni mehanizam. U oba slučaja razmak između kretanja i mirovanja organizma bio je kratak. Nije postojala fizička mogućnost da bilo kakva intervencija blagovremeno ulodi prodom. I pored manifestovane hitnosti i poznate dobre volje nije se moglo sprečiti.
Kad se tako mladi ljudi oproste od ovoga sveta, na groblju se uvek sakupi mnogo naroda radoznalog. Bude tu mnogo venaca, buketa, cveća, svega mnogo. Slušao sam jednom prilikom šta svet o tome priča. Poznavao sam oba dva momka, a bio sam nekada i ja momak. Bilo je i onda devojaka, i to kakvi. I svi su oni dolazili ovamo i sada su ovde. A mislim da ovde nisu došli svojom voljom. Ako su volili istu devojku, to se nekako moglo urediti. Ako je ona volela u inat, i to se moglo urediti. Ako je on voleo nju, a ona onog drugoga, a ona i njega, i to se moglo urediti. A ako su htjeli samo to da svijet o njima divani i propoveda, u tome su uspjeli. Sveta se skupilo 5 puta više nego što bi mu svatove došlo. Pa eto, od mene toliko. Slušaj srce, umiruće, ti si tome svemu kriva, sahraniš me u grob živa. Ti si tome svemu kriva, sahraniš me u grob živa. Uzmi kamu i ljubi me s tvojom rukom, sahrani meokraj puta, gde prolaziš češće puta.